correcto, amor. Tere, oleme tulnud siia Ahtme Gümnaasiumi kunstimuru väljakule. Täna võõrustab Kohtla-Järve Rotkajärve kodustaadionil FC Levadia U21 meeskonda. Lühem ettekandele Kohtla-Järve Rotkajärve koosseisud. Väravaht Viktor Kuusev, nr. 24 German Narinski, nr. 15 Viktor Aksionov, nr. 7 Roman Sidovic, nr. 2 Denis Lukin, Number 11 Richard Toffer, number 5 Gleb Pevtsov, kes on samuti ka kapten, number 10 Jüri Sousa-Liima Lielis, number 25 Duvan Moskera Torres, number 9 Raiva Saar ja number 8 Daniel Segantova. Peatreeneriks Andrei Skaleta ja Tallinna FC Levadia U21 meeskonna algkoosseis väravaht number 35 Aleksander Kreiser, number 3 Andrei Grigoriev, Number 5 Martin Eensalu, number 2 Erik Kruglov, 27 Andres Järve, 17 Daniil Petrunin, 25 Vladimir Malinin, number 99 Karl Rudolf Uigus, number 9 Artyom Komov, number 18 Ilja Jasev, number 7 Anton Krutoglov ja peatreener Vladimir Vassiljev. Peakohtuniks on Toomas Nõmmiste ja abikohtunikeks Jaanus Allas ja Richard Toom. Ja mees ka tulnud väljakule juba rivistusele. Paari minuti pealt kõlab ka avavile. Avavile on umbes cirka 2 minuti pärast. Kohtla-Järve Rotkajärve pole kodus kaotanud mitte ühtegi mängu sellel hooajal, kuid FC Levadia U21 on ainult ühe võiduga tabeli eelviimasel kohal. Viimased mängud on läinud Kohtla-Järvel väga hästi, kui on võidetud peaaegu kõik. Alustati 4-3 võiduga Tallinna Flora U21 vastu, siis küll võeti vastu üks kaotus, Pärnu ka Vapruse vastu 1-0, kuid seejärel hakati uuesti võitma. Kuid Levadial pole me näinud nii hästi. Levadia on kaotanud põhimõtteliselt kõik mängud, kui ta nüüd 4-1 suudeti võita, siis Tartu Jõtka Velko, kedaga võitis Kohtla-Järve Rotkajärve eelmine nädal siis sama Ahtme Gümnaasiumi staadionil. Ja ka väljakul on Levadia ees ka number 2 Erik Kruglov, kes on ka laenuleping alusel Kohtla-Järve Rotkajärves siis liitunud Tallinna tiimiga. Saab olema tal suhteliselt raske oma vana koduklubi vastu mängida, kui ta usume, et ta tuli siia väljakule jätma jälge, et Järve ikka ta järgmine hooaeg tagasi võtaks enda tiimi. Levadial on poole noorem tiim, kui on seda Järvel. Kuna FC Levadia U21 on siis keskmine 19 aastat 4 kuud, kuid Kohtla-Järve on 20 aastat ja 8 kuud, siis täna seda mängu keskmine vanus. Ja mäng on vahepeal saanud juba stardi. Levadia juba hakkab siin palli hoidma ja üritab kiiresti Kohtla-Järve Rotkajärvet ära karistada. Ja täna kommenteerivad teie Indrek Ivasaluve ja Jevgeni Sarri. Et jah, ühinen ka teiega, et kuues voor, juba neljas kodumäng Järvel koduväljakul, Kohtla-Järve Ahtme Gümnaasiumi kunstimuru väljakul. Ja vaatame, kuidas siis tänane mäng läheb, et Järve on tabeli
tipus üleval ja Levadia on meil allpool. Et mis sa, Indrek, arvad, kuidas siis mänguseis täna kujuneb? No tuli ka 1-0 kohe ära siit Levadia kohe pani, kui sa ütlesid seda, et kuidas mängu pealt kujuneb. Ära vahutuliks oli siis number 7 ja Anton Krutoglov lüüdi selle ära praegu kohe Jätkajärve võrku ära. Et väga hea algus Levadiale. Ja siin läheb kõrbema järvel. Ja ka muidugi väga ilus värava ja tegelikult värava kasti äärest ilusti kõrge palsna nurka ära. Ja... Nüüd vaata, mida suudab ka teha järvel selles olukorras, kui paar minutiga jäädi ikka 1-0 maha juba. Mis olis kindlasti Levadiale väga magus võitud tabeli tippust 3 punkti koju võtta. Et... Tallinna siin reis ette võetud ja ahtmist tulla ja kindlasti tahab maksima panna, kui nüüd juba ka Kohtla-Järve siit läheb rünnakule. No loodame, et see on alles ju mängu algus, et 90 minutid veel ees ja löök oli tehtud juba järve poolt otse siis Põravahile. Aleksander Kreismer võttis selle ilusti. No kindlasti on Põrava poolt ainult ka värav selles mängus täna, et näeme ka rohkem. Kuna järve on pakkunud meile palju väravaid kodumängudel, et kindlasti löövad ka ühe vähemalt tagasi. Kuid on järvel raskus siia uuesti Levadia, uuesti tuleb rünnakule ja number 9 Artjom Komolov selle palli kätt sai, aga see juba päravas oli ja ei Viktor Kuusev oli kähku sellel palli vahel. Ja aga näete teine võimalus juba siin Levadial ja tuleb siis ikka huvitav väkiline mäng. Ja et kindlasti panevab kõik väljakule, mis anda on, et ja uuesti ja saab. Ja uuesti teist. Viga tehtud. Ja oli ka peaaegu 2-0 lähedal, et esimese värava autor kohe tahab seda järvet ära karistada seal. Ja Anton Krutoglov uuesti sai palli, aga number 7 ja järve number 7 Roman Svitovic pani jala ette ja ei läinud palli väravasse. Aga jah, Levadia ikka siin korralikult hoiab järvet enda käpal praegu, nagu kui öelda. Et järve peab siin leiba taktika, mille vastu mängida Levadiaga. Nii, palli viskab välja Denis Lukin. Ja uuesti Levadia peas ja jälle hakkavad tulema rünnakule. Et järve on segaduses ja uuesti siis vasukule poole Krutoglovile sööd. Nii ka pikaks seise palli. Aga jah, Levadia ikka tahab siin paar minutiga veel ühe ära lüüa kindlasti. Et, kindla tunne oleks juba. Ja nii, Raivo Saar ja siin kapten. Ja kaotas palli ära. Ja. Et. Nii et Klepiv Tsof juba ja enne kohtuniku vilet reageeris, tunnistas, et pall läks temalt auti. Ja. Nüüd proovib nüüd järve ülesse minna. Ja kui Jeerik Kulov oli viimane mees, kes seda palli kätte sai praegu. Ja. Ilusti Levadia siit üritab praegu äärdas mängida, et tundub, et järvel läheb tänane mäng ka väga raskeks. Aga sel hooajal ei ole järve nii ruttu kaotusseisu jäänud. Jah, et veel tabeli lõpusatsiga. Et... Aga nagu näha on, siis Levadia noored ikka on äksi täis ja tahavad siit neid 3 punkti ära võtta. Nii, peakohtunikuks on meil täna mängul Toomas Nõmmeste ja abistavad teda siis Jaanus Allas ja Richard Toom. Mängu inspektoriks on Valeri Vinegradov. Ja järve üritab seal praegu kaitstuvalt üles tulla ja hea pikk pall praegu läheb sinna Raiva Saarile. Aga lüüakse tal eest ära Martin Eensalu. Palli kaugele. Auti. Kindlasti Raiva tahab täna veel väravat lüüa, et hetkel on järve tiimis suurim värava lüüa. Et kui ma ei eksi, või peaaegu oleks ka 1-1 juba ära tulnud. Et... Ja siin värava eest möödas, aga kus oli, ja, no, Raivo Saaroopis oli seal vasakal pool ja ei olnud kedagi siin paremal vastu võtmas palli. Ja et Raivo on juba tänavahu ajal esiliiga eest 3 väravat kirjas.
kindlalt tahab seda kontot veel laiendada. Aga siin Järvel ka eelmises mängudes on väravalööjaks on olnud number 10 Jüri Soosali Imma Lillis, kes aitas ka viimast mängu Velkoga. Ja samas ka Moskvenu Torres on tegelikult nii ka oma väravaid ära löönud Järve eest. Aga veel selle nüüd Levadia viimane mäng Velkoga oli ju need samad kolm punkti, mis tuli Levadial just mänguga Velkoga võit 4-1, aga Järve võitis ju Velkot. Noh, kui niimoodi võtta, siis nagu Järve võitis on 2-1, aga no ega see eriti mingi näita ei ole, et kes nüüd parem tiim meilt on. Kindlasti Järve peab nüüd panema kõik mängu, et Levadiat uuesti võita. Siin proovivad uue rünnaku teostada. Levadia mängijad. Ilusti mängijad, aga hästi ääras, et Järve on praegu segadus, kui saab pall kätte saada. Ja Andrei Grigorjev sõitis ette poole. Aga siis Järve tõrjus. Ja Järve hakkab nüüd tõusma, kuid veaga see pall ära võeti. Ja Levadia U21 ja Järve on oma vahel mänginud 4 korda. See oli ju 3 aastat tagasi, kui Järve oli veel esiliigas, 2016. Jah, aga kui statistika järgi on, siis nagu Levadia võitub 3 korda, Järve on 1 korra. Et... Nii, siin tehtud viga Jüri Lillisele ja kollane kaart. Kui ma jõksin, on see Eerik Lugov, kes on, tee kuulub Kohtla-Järve Järve meeskonda, kes on laenu lepinguga praegu. Jah. Ja kaart läheb number 18-le Ilja Jaasevile. Ja siin vasakult poolt proovivad siis lüüa selle lööki ja Jüri Lillis siis kohendas palli, otsustavad kuidas, kes seal lööjaks on. Kas Tuvan või Jüri? Kuid koht on väga hea, kus praegu see pall sinna kasti riputada või põsigi peale lüüa. Et... Ja üritasid peale lüüa, kui pall jaoks natuke nii ka üle juba. Nii, eks siis võibolla siin Järve toibub natuke esimesest šokist. 5 minutit on mängitud. Ja tundub, et paneb selle vaidu ära, tahab pikka palli ette panna kõid. Ja oli korra mängijad segas, kus kohas see pall seal lõhus on praegu, kuid nüüd uuesti Jüri saab praegu selle palli ja väga hea jooksu endale. Ja Moskvenu Torres oleks seda peale kätsanud, kuid Levadia väravaht oli see esimene mees. Ja Järve hakkab ka juba siin survet tõstma, et see viigipunk ähk ära lüüa. Nii on see kantoov seal vahetama, ka väärt vahetama ja Moska ei ole kaotas palli ära. Et... Oi, siin Levadia mängib praegu väga ohtlikult oma kasti jalas, et peagi oleks emmas kõrra torras selle palli endale saanud ja väravasse võistanud. Fiks ööd paremalt serva mööda ja Levadial aga Viktor Kusjev siis saab selle kätte. Ja läheb pikk pall siit nr. 10 Jürile. Ja ilusti kiiras ümber praegu ja... Nii, Raivo otsib kohta. Tuvan on jääb keskele. Richard Autle vappi. Ja löök. Richard Offer see palli endale ja lööb peale. Ja läks cirka 3 meetrit üle. Paremalt mööda, jah. Aga siin oli hea võimalus. Siin oli nii Raivo Saar, Jüri Soosa kui Richard Offer olid kõik ees. Ja kindlasti tahab järvelt esimese poole kohe seal vähemalt ära lüüa. Et...
võid uuesti leiva ajal on talle võimalus nüüd hakata alustada. Ja väga hea rünnak oli praegu oli ümber. Ja aga Viktor Aksionov kaitses selle ära. Läheb siis nurgalöök Levadiale. Ja Levadia saadab kõik oma pikemad mehed praegu kasti ära, et kindlasti peavad Järve mängijad praegu vaatama, et keegi sealt vahelt läbi ei jookse neil. Nii, mida maad tehtud löök. Nüüd on praegu Jüril väga hea võimalus seal 1-2 vastu minna ja... Ja kedagi abis tal ei ole. Ja kas ta saab üksi hakkama? Ja ususti läheb mööda praegu ja Jüri seda niimoodi pani praegu ära. Tegi praegu ilusa soola värava siit ja 1-1 on tabelis kirjas. Ei, et see värav oli kindlasti selle hooaja üks ilusamaid soolaväravaid kindlasti, ma arvan. Eks jõudis kahe kaitse vahelt läbi minna neid üle mängida ja väravahi ka ju eksitas ära ja viimasel hetkel siis sooritas paremalt poolt selle. Ja kindlasti väga tasemel mängija ja nüüd on meie kohti kui seletamistele. Ja väga põnev mängu alguses on täna olnud, et väga väike saja jooksul on läinud kahte väravat juba. Ja läheb nüüd edasi. Ja siin hetkel paistavad mõlemad võistkonnad võrdses seisus. Keegi neist nagu väga ei domineeri. Sest ju eelmised mängud, mida Järve küll võitis, siin kodumängud domineeris nii Velko kui ka Elva oli ka see. Elva, aga sinna tuli siis Järvevõit. Siin hetkel mängivad siis võrdselt. Ja kindlasti väga tasemel tiimid mõlemad ja mõlemad ihkavad seda võitu võtta endale. Eks Järve nii peatreener Andreas Kalett on kindlam, muus on minnes sellele mängule, et kui võistkonnad hooajal on siis erinevatel positsioonidel üks on mitme võiduga, teine on ainult ühega, aga sellest mängus see ei nähtu. Ja kindlasti on ka Järvel tegelikult ka favoriti koor on kanda, et tabeli tipus olevad on nemad ja mängib praegu tabeli lõpus oleva tiimiga, et kindlasti peavad ka nemad võid ära võtma. Et... Ja siin tundub, et ei märgatud seda viga, mis oli tehtud Jüri vastu. Ja kindlasti hakka ka kohtuniks vilistama kergeid puuteid, et muidu läheb mäng nii käest ära juba. Ja. Et Toomas Nõmmest on professionaalne kohtunik, on siin vilistamas, käib erinevat liigasid ja kindlasti ta ei lase mõjutada pealtvaatajatel. Kindlasti tea, et ikka seda tööd ikka päris kaua teinud ja teab, mida ta teeb. Et... Aga nüüd Gleb Pivtsov on palliga. Ise, ja proovi ise peal ja kuid oli ka võimalus just anda pikslöötlina Jürile või Raivale. Ja nii Raivio, kui Tuvan oli täitsa värava ees ja Jüri oli rohkem vasakul pool oma positsioonil, aga otsustas ise lüüa. Ja mäng on alas noored, siin võib veel neid riske võtta. Et... Aga tundub, et Järvi on siin initsiatiivi võtmas või on siis toibunud sellest. Need ei lukis seda pallis, et ära klaaris. Ja oli piik sööd Livadialt ette, aga tõirviti see autim. Ja Livadialt kaotab palli, kuid Järvi sulle samutelt enda kindlal on hoida. Ja tuleb Levadia väga rünnakule ja on võimalus praegu, kui Viktor Kuusse tuli ilusti välja ja tegi laiaks ära ennast.
nurgalöök Levadiale siit teine selle mängu jooksul. Ja et ohtlikult lähedale lubavad siis Järve mängijad endale siis vastasel tulla. Jällegi on saatnud päris palju jõude Levadia kasti ja ja Kermen Narnitski siis suunab palli auti peaga. Elevaad jätkab uust rünnaku ehitamist. Number 3 Andrei Grigorjev viskab selle välja audist. Ja saab Jüri uuesti palli kätte ja Raivo Saar ja Moskel Torres juba lähevad jooksma. Kui ta astus palli peale ja pall hoogi väheks, aga võimalus veel on see rünnak üles võtta. Nii et jah, siin Tuvan juhtus palliga suht eespool, aga ei suutnud edasi minna. Jah, natuke juba õnnestunud puude oli, et võttis pigem palli kinni, kui lükkas edasi. Et. Ja out kuulub Kohtla-Järvele. Sinis Luki siin ääreb ennast näitlet on vaba, kui see pall sinna jõudnud. Ja ka eks nüüd viieks pall paremale. Ei ikka siin võidatakse. Ja vigast järve tegi. Enda poole peal. Jällegi väga hea koht, kus see pall sinna kasti panna ja ehkki läbi õnne saab ka sealt peanupukese või jala vahele. Et nii, vaatame, mis siit sünnib. Seis on 1-1 ja mängitud on meil veerand tundi. Ja tuleb see pikk pall ja oli praegu Levadia mehed ilusti vahel seal. Nii, aga vaatame, kas nüüd peale seda palli välja viset audist õnnestub rünnak korraldada. Levadia võtab praegu selle järve poole endal üle, et kindlasti tahaks seda ühte veel lüüa. Nüüd Raiva see palli kätte ja ilusti praegu saadab paar venda kohvil siit. Et ui, ja, kus nagu mängivad seal. Ja lõpuks väravad palju endale sai, kuid Moskel Torres nr. 25 selle ilusti kannaga jätis Raivale. No, sellised rünnakuid veel ja palju õnnestuks Järvel väravasse veel saata. Ja siin palju on puudu jäänud, et see 2-1 tund oleks. Kui tega ka selle vaed ja tuleb ka hästi uuesti rünnakule kindlasti veel. Ja palli kaotus ja et Levadia proovib siis oma rünnaku alustada. Nii, Klepevtsov number 5 palliga annab vaasaku Jürile. Palli rünnakule läheb ka hästi ära ja kui puude ei niiga pikaks ja palliks auti ära. Ja siis Aleksandr Kreismer kohe saadab ruttu palli mängu. Järvesele palli endale võidab, Raiva palli taga. Richard seal praegu üritab palli võita ja võitis ka ja Klepetsov selle ka edasi liigub. Ja ilusti läheb Klep praegu läbi ja suutis kasti ka juba välja jõuda. Ja keskel on siin Tuvan Vaba. Ja et seal oli palju vaad ja kaitseb vahele. No, hetkel võib öelda, et kui seisust 1-1 see pall, mis läks Järve väravasse, seal oli väravavahi nii-öelda
passiivsus, et aga üks värav, mis löödi Levadiale, seal oli ka kaitse prahmakas ja suutmatus siis selle takistada Raivo Saart ja Jüri Suose Limma Lillist. Ja kui Jüri tegi ikka väga ilus jooks, tegelikult pettis neid kaitse korralikult selle. Nii, pall nüüd visatakse välja ja... Ja Richard võidab palli tagasi. Nii, annab tagasi natuke siis Viktor Aksonovile. Proovitakse meida vasakut serva ülesse tulla. Ja viga väga heast kohast Jüri vastin tehti ja... Ja siin meil Jüri hoiab näost kinni. Loodame, et vigastus ei ole tõsine. See on löögi koht juba siin, et kindlasti lähed ja üritavad lüüa peale. No, vaatame, mis sellest olukorras meil siin sünnib. Ja kes lüüaks on? Pealt vaatajad ja siin ergutvad oma kodust võistkonda. Ja Moskvõel torras selle peale lüüa. 2-1 tuli ja Moskvõel torras 25 lüüa selle väravära. 25 ja tuuen Moskvõel torras. Nüüd läheb Levadia praskeks. Siitle võit ära võtta. Ja nüüd läheb juba huvitavaks see mäng, et Järve võttis selle võidu koha üle endale ja me näeme, mida Levadia hakkab siit nüüd üritama, et kas hakkavad rohkem ründama, hakkavad kaitsma nüüd. Ja Levadia kaitsis peab uuesti lahti, mingi Raivo Saar teeb head surve praegu siin kaitsjatele, et ja Richard võidab palja kleeb. Teile. Ja Richard võistab paljadega. Nii, aga vilistatakse jaam siin. Kaarti siit ei tule sellest olukorrast. Ja Kleb Pevtsov saadab palli sinna. Ja pikk pall oli praegu hea. Ei ulatu. Kohtled üle viga, kuid väga vaieldav olukord ei see praegu. Siin ei tuvan, ei Jüri uletunud palliga, aga mäng käib. Ja üritab ära valida, aga sõita. Ja saavad ka, ja must kõrd torras seda palli taga on praegu ja keerab. Oleks saanud uuesti ja kleeb, et soovt lööb vastu, kui ma kaitsti alga. Nii, siin ikka hakkanud kollane kaart. Need vead hakkasid tulema siin, läheb pingeliseks. Ja, et Levadia ka vaikselt üle käima, juba noore mängijad kõik. Sitab uuesti jääle võimalus lüüa peale ja kaugus enam-vähem sama, kus tuli ka teine värav, et ja Ramon Sidovic on paga palli taga. Nii vile käis ja löök. Ui, kui hea vähem. Hea Türje. See oli ja Türje oli ka muidugi hea, et Nurga löök kuulub siis järvele meil.
No siin oli pall oli värava latiga ühel kõrgusel, kas oleks te läinud väravasse mitte natuke vaielda. Ja natuke nii keske läks juba löök kindlasti, et oleks juba kuhugi nurkade poole läinud ehk oleks sisse läinud. Praegu on võimalus, kui Levadia palli kätsla siit tulla. Ta nii asjaga toovad selle palli endale võitis ja lähevad uuesti rünnakule. Ja Moskva tore seal võitleb, et see palli hoida ja Raiva Saar lööb. Kas Jüri ja Jüri... Ai, läks liiga kõrgele. No, olukord on rohkem järvel tekkinud. Ja kindlasti nüüd üles ärkanud ja nüüd tahavad liiga. Ja tõuseb siit Levadia ilusti praegu ja väga hästi jooksevad. Ja suruseisu näitab kaabi kohta nüüd meile. Nii, aga siin noh, tegelikult ju Levadil õnnestul vaasukult siin palliga ette poole tulla. Ja nüüd paheb Viktor Kuuse pika valli uuesti ette. Moskva tuleb selle palli endale küll kuleks sai, aga ei suutnud hoida. Ja teeb praegu ohtu, et survet siin Levadia mängijad tegelikult. Viiekesi siin ründeliinis on praegu ja... Kuid Järve uuesti siit. Ja Jüri läheb uuesti rünnakule. Väga sarnased nagu eelmine mäng. Samoodi kahest mängijast on mööda mindud löök, aga... Ja nurga löök siit terve tuleb. Ja Martin Ensolu tõrjub selle löögi. Järvik on hakkama mängima väga teravalt nüüd siit esimese poole ja teises pooles, et kindlasti tahaksid ühe veel ära lüüa, et kindla eduga minna riiesruumi puhkama. Nii löök ja... No, ja on meil pall väga lahtilisel. Et... Nii, aga mäng käib edasi. Järvele kuulub palli audivise. Ja siin viimase olukorras mitmekesi Järve ei suutnud siis löögini viia selle palli valdamise. Aga nüüd siis Aleksandr Kreismer saadab palli siia vasukule serve. Mängitakse tagasi ja... Ja Järve teeb survet siin Levadia kaitsjatele. Ja Vladimir Malini pikk sööta ette. Üks aga tova see üritas palli ette ära panna, kuid veaga ta maha vaeti. Ja ka palliga jah, siin Kleppiltsov ja saadab paremale. Tenis Lukenile. Kuid see sendelt oli väga ebaõnnestunud ja pall kuulub Levadiale. Nii, palju on uuesti mängus. Jälle Richard Tohver võitles kõvasti palli eest, aga ei saanud palli kätte. Levadia viskab välja. Ja üritavad siis mööda paremat serva tulla ülesse. Me hakkad otsime võimalusi kõik tulla, et kõik on siin väga parem ära vahetada ära ümber kähku ja Roman Zdovich ja löögi peaga türril. Ja mööda siis vasakud serva proovivad. Number 3 on Andrei Grigorjev. Ja viga Levadiale. Ja pikk palli paremad äärde. Ja see oli siis number 17 Levadia kapten Daniil Petrunin.
Viktor Kuusla selle palli nüüd sealt väravast lahti lööb. Jüri näitab, et on valmis eespool palli vastu võtma. Nii. Ja Raivo Saart tegelikult hoiti ka kehas kinni, et kohtunikse ei näinud. Seal oli ikka ja ilmselge takistamine. Aga jäi see varju kohtunikale. Ja kleepid lappa üle palli. Oi, siit kaardi kohka tegelikult. Et läheb ka kollane kaart arvatavasti või tule. Ja kollane kaart tuli Klippetloffilt. Järve kapteile. Kollane kaart. Number 5, Klippetloff. Järve. No nüüd üritab sinna vahetada palli sinna kasti riputada ja... Jaa... Ja väga lähedal oli praegu 2-2 siit. Kuidas see sai mööda minna? Ja tühi värav ja... Aga enda tiimiga siin oli värav ootamas seda palli kuid. Ja Viktor Kuusla pika palli siit on jäsega toole taab panna. Uuesti nüüd Levadia proovib selle teise rünnaku teha. Vasukul servas mängitakse. Hoopis tagasi nüüd. Järve teeb survetlin praegu. Ja, ja siin tehti ka viga seal praegu. Et jah, ka ette peale kohtunik. German Narodinski on maas. Nii kohtunik läheb uurima, mis seal toimub. See mäng hakkab juba ajasi minema päris juba vigaseks, et tõmmatakse mõtetud vigasi, ta tegeb pole vaja teha isegi. Ja... ja ei ulatu, ja tuu on pallini. Ja see palju on iga pikaks ja Levadia värava aastal üles nupp. Ja ei olnud kellegil palju anda ja Erik Ruglov siis sõitis selle teisele poole vasakule siis Martin Eensolule. Ja hakkab Levadia uuesti paremalt ära tõusma. Nii mäng käib ja on number 9 pallikaart Jon Komlov. Ja jälle väga hea võimalus. Viktor Kuusla palli üles korjab praegu. Ja. Ja number 7 Anton Krutakolov sooritas lööki ja otsa siis Viktor Kuusla löö kätte. Ja üks ära tal juba täna on, et kindlasti ootab ka teisi. Pikka kaarega pall ette ja kas Järve saab palli? Ei. Ja Jüri sai palli kätte ja jälle läheb siit jooksu. Raivo ootab keskel. Raivo sai palli endale nüüd ja... Nii. Raivo läheb peale, kui Erik Lugov oli vahel seal. Keskel ootab nii kapten Gleb Pivtsov. Ja ei õnnastu jah, siin palli kuidagi. Ja ütle vahet, siin jääb väga kindlasti seal värava ees ja ei luba, eks selle palli nii kergesti mööda minna. Ja ta nii lõtsega nagu off, jah, lööb palli auti. Ja nüüd on Raivo Saarel hea võimalus. Palli ette võtta ja tõusta, kuid Leva ütleb palli välja lüüa. Ja
suht üksinda oli Raivo, aga blokeeriti teda. Ja uuesti pall väljas. Neile vaad jõmbrega edas selle palli enda kätte saamisega, pigem löövad selle palli auti ja ootavad oma võimalust. Ja nüüd sai ka Levadia palli endale ja kõid kaotavad uuesti ära, et on raskusi praegu hoida selle palli. Ja Denis Lukin saadab siis palli audist. Ja klippis loob selle palli endale sai. Ja Richard Ofri vastu viga tehti, praegu oldi kättega seljas ja see kohtunikul märkamata ei jäänud. No Ilja Jaasevil juba üks kaart olemas, kollane. Nii, Danilo Tsõgankov andis söötu. Oi ja ära, praegu puterdab selle palli sinne. Denis Lukinile, kes lõi sinna värava suunas, aga ei olnud seal kedagi palli võtmas. Ja uuesti Levadil tekinud võimalust vasakult ära, et seega rünnakule minna. Ja ilusti läheb praegu sinna kasti poole. Uuesti palli sai kätte Roman Sidovicile endale. Anton Krutogolov, aga pall blokeeriti ära. Ja Järve nüüd alustab oma uue. Ja ilusti Jürisi praegu palli endale ette jätab. Oh, siit kindlasti tehakse väga viga. Nii, aga jah. Number 3 on triggeri korjööle. Nii. On hädas need Levad ja kaitsad nende lõunameeriklastega, kes järvel on. Nii. Kaarti siit ei tule, aga tuleb uuesti siis. Jah, trahvi löök. See on nüüd siin paremalt servast. Jüri ja Kleed seal palli taga on, et sealt enam peale hakata lööma, vaid pigem antakse pikk pall kasti ja loodatakse kellegi peaviaalega selle väravas suunaks. Nii, Vile olemas ja nüüd Lepivtsov sooritab lööki. Oi, see oli väga läheda praegu tegelikult väravasse minemisele isegi. Nii, no Raivo palliga. Raivo Saar on hetkel palliga. Jooksutab praegu seal neid Levadia kaitseid. Kolme Levadia mängija vastu ja toimus siis palliga ootus. Ja aga on mängitud siin juba üks 40 minutit peaaegu juba. Ja vast saab 40 minutit, nii et üle 5 minuti on veel mängida. No, et me ennustame koos vigade kõikidega kokku, ütleme 3 minutit juurde pannakse meile. Ja siin Richard Ohvert vasakul pool annab siia keskele ja proovitakse anda. Ja juhust jäis Roman Sidovic selle palli sinna Moskva torrasele, kuid koht näitab, et on sulu seis, kuid torras sellega ei nõustu. Ja aga nagu kuulda, siis fännhippude rahu selle otsusega praegu. Ja ka siin fännid ei ole rahul nii mõnede kohtunike otsustega, aga kohtunikel on alati õigus ja mäng käib. Seis on siis 2-1 Järve kasuks. Need veeb ilusti surve praegu Järve siin, et ei lase enam poole lõpuks endale teist ära lüüa. Ja Denis Lukinilt läks pall auti ja Levadia proovib siis oma rünnaku uuesti alustada. Vasakult poolt viiakse pall üles paremale, aga sealt ikka lähevad edasi. Jätkab rünnaku veel, et sealt paremalt kasti nurgas seal üritavad kohtletud nurgalöök ja
siit jää viimasel vaadjal veel viigi ära ära lüüa. Nii, no mis nüüd, kas sünnib siit midagi ka veel? Ja ilusti ja läks valele poole see tõrje. Valele poole läks jah see suunamine hetkel. Ja Tuonile siin tehakse viga. No teeb midagi hullu üle, et läks mängu hetked, kui ta jääb oma alasiljast kinni praegu. Et kohtunik läks täpsustama, mis seal täpsemalt on. Kas saab edasi mängida? Tundub, et suudab ikka jätkata. Ja Viktor Gusev viib palli nüüd mängu. Ja pikk pall sinna ette taga pannakse. Raivo Saar seda üritab kätt saada. Aga toimus siia vahepeal palli kaotus ja kuid ikkagi siiski Järve võidab selle palli ära ja toimub pea palli võitlusel. Livadi on palliga number 18 Ilja Jasev. Livadi viib palli vasakule. Number 3 Andrei Grigorjev. Ja ilusti võtab praegu Tõnijat Ligantova ette ja ohtlikult mängiti palli ära, kumab ära võis, aga ei, pall läheb välja. Ei õnnestunud Tuunil see kätte saada. Tuva sai ka praegu publiku juhutatud rääkida seal, kui väljakult välja lendas. Ja seal Martin Eentsulu tagas seda, et siis Tuvan ei saaks palli kätte. Number 25 Vladimir Malinin. Paremal pool oli palliga. Nad tulevad uuesti Levadia mehed rünnakule, kuid ja seda palli kätte ei saanud. Ebaõnnestunud siis Ilja Jasev võitis selle palli ja põrkaga läks edasi juba Viktor Gusev üle. Ja Raival see korraks ei eksa palli, kuid palli kaotus oli teiskordselt. Et kas ja mängijad kiiresti lahti kaos praegu. Nii aga Jüri palliga. Ja palli kaotus. Nii, proovis sealt ette pole annab ja Levadia üritab uuesti paremalt äärelt rünnakut alustada. Palju on Ilja Jasevi käes, aga ikka jah, suudavad. Ja nii Kirman Narnitski, siis tal palli ära lüüa. Richard Tohver hetkel palliga, annab paremale poole. Roman Stovic eksib praegu sealt lööduga ja Levadia kohe hea võimalt tulla. Nii Vladimir Malinini peal. Ja kohtunik laseb mängida edasi. Daniel Petrunin kapten annab söötu vasakule. Roman Zidovic selle palli peaga puhtaks sealt ette paratka lööb. Erik Rulov on nüüd liia vasakule ära tulnud. Ja esimene pooleks lind sai ka vile ja siis 2-1 koht Lärve hetkel võidab. Täna vaatamasti kohtume umbes 15 minuti pärast.
ja oleme tagasi notlipildiga Kohtla-Järve Ahtme Gümnaasiumi Kunstmuru väljakult, kus omavahel vastamisi FC Levadia U21 ja Kohtla-Järve Otkajärve. Vaatame, kas muudatused siin tehtud või mitte ja siis mäng läheb edasi. 45 minutit ees ja kohe peaks kõlema ka kohtuniku vile. Ja et Järve hüüb siis mängu jätil 2-1 ja väravat autoriks on siis number 10 Jüri. Ja ka ja ilusti Viktor Kuusler väga palli endale kätte ja paneb väga pika palli uuesti ette, kus on siis number 10 Jüri ja Raivo Saar. Levadia peaaegu klaarib selle palli just ära. Ja tuleb Levadia peaaegu rünnakule. Kuid Järve kaitsjad selle palli praegu auti klaarisid. Levadia ütleb uuesti mängijad tagant lahti Erik Kloob praegu palliga. Rahulikult tagant hakkavad tulema ja ei ole kuhugi kiiret. Ja loodame, et tuleb kust teine poolek, mis sama põnev kui oli esimene poolek, kus nägime kokku kolme väravat ja ka paar kollas kaart juba, näiteks kohtunik. Kindlasti Levadia üritab siit kas või ühe punkti ja koju ära minna, et ei hakka siin tühjade kätega ja tagasi sõitma, kuid Järve teeb selle väga raskeks neile. Ja Jüri saab praegu palli ilusti kätte väravaga hästis. Ja Raiva paneb pommi, kuid Erik Lukloov oli väga palli kehaga vahel. Aga siin Järve ridades on Nikita Mosin väljakul number 6. On vahetusmängija. Ja peaaegu viskab selle Järve selle palli välja ilusti. Kliiber ütleb palli võita. Kuid Levadia hoiab praegu selle palli enda käes. Nii, aga Levadia võistkonnas on tehtud vahetus number 15, Aleksei Švet on platsil. Ja et ka teine värav, siis 2-1 värav, mis oli, et on siis mandud, et oli oma värav, Anton Krutoglov lõi selle värava enda võrku. Publikut on ikka meil siin staadioni jagub, et tribüünid on enam vähem täis kõik ja kõik on tulnud omadele põhjalt hoidma. Ja siin Levadia on hakanud suruma praegu ilusti Järvet, et kõik mängijad on Järve poole peal ja kindlasti tahab kähku vahelt ühe ära lüüa, et viigi punkti kindlustada. Teise poole vahetused Järvel siis ja pall siin lennas praegu tribüünidele ja otsib praegu kohta, kuhu see pall väga visata kellegi ja Järve mehe võtad ilusti kõik Levadia mehed kinni praegu ja tulevad siit paremalt ääre praegu üritavad rünnakud alustada. Jüri peab ilusti käär löökidega selle palli sealt puhtaks klaaris Raiva Saar läks ja ette kohe survet tegema, et see pall Järvele tagasi võita. Palju on siis Levadia vasakul pool, sööd ette, kuid palliga autos. Ja on praegu Levadia alustanud teist poolaega jälle nagu ka eemine poolaeg, et
survega ja üritavad seda väravat lüüa siin. No aga tegelikult ju see värav, mis Livadial siin tuli, üks, see oli kohe esimesel teisel minutil löödud ja aga rohkem nad ei ole suutnud midagi siis sellist tõesest teha. Jaa, et olukord oli küll tegelikult, see oleks nagu võimalik veel rohkem lüüa, kuid jah, et järvekaitsed ja ära väravaht olid linnas kindlad ja ei lubanud seda juhtida. Jäägi täpsem olla, siis Anton Krutlogov lõi kolmanda minutil selle esimese värava ja siis 20 minutit hiljem lõi ka oma värava. Hetkel siis Raivo proovib palli enda käes hoida, aga lüüakse see ära. Erik Krutlogov läks ikka siin jah, ilusti tugevalt vahele ja ei hakkanud riski võtma, vaid pigem lõi selle palli välja. Ja tundub ikka veaga. Ja Jüri Soosa Liima lillis palliga. Mitte väga hea koht muidugi jälle, kus see pall ei aegu no, keerata sisse sinna väravasse. Aleksander Kreismer siis paneb seina paika. Ja Antis Kleep soovi selle palli hoopis lühidalt ja Kleep paneb selle pika otsib. Ritsa saab palli endale, kuid saab pole mitte kedagi, kes selle palli jätkaks. Erik kuulab palli taga. Tagasi väravale. Tulevad rahulikult sealt läbi kaitla, hakkavad tõusma uuesti. Nii, kas Raivo saab palli? Ei saanud piksu, et siis... Kui tead, et see jätake nii ka pikaks. Karl Rudolfile. Seda palli ta kätte ei saanud sealt ja Järv saab uuesti palli välja visata. Järveldega kiirelt ei ole kuhugi, et Järve võib seda hoidma hakata praegu. Et nendel on kolm punkti juba. Nii, aga siin jah, kättega takistatakse Jürit, siin Andres Järve, number 27. Igal võimalusel soovitakse ja tahetakse Jüril mitte lasta mängida, mitte võimaldada. Jah, et Jüri on, ütleme, et tal on kõige kohtlikum mängija siin, et kindlasti tekitab siin olukorda veel, kus ta võib lüüa ja muret tekitada Levadiale. Klepevtsov saadab palli diagonaalis paremale. Aga sealt oli ainult üksinda Raivo ja toimis palli kaotus. Kas nüüd... Jaa, tuleb praegu eemalust, kuid... ilusti järvega üldselt seal hoiavad praegu kindlat joont ja... ei luba seal Levadinas mööda mängida. Levadi võtab aega maha, kaitsesse tagasi. Siin Erik Ruglov otsib, kellele anda palli. Ja paneb sinna pika palli vasakule äärde praegu, kui seal pole mitte ühtegi enda tiimi kaastal. Ja ka Viktor Kussi või kiiruste vaatab, kellele siis selle palli anda. Ja Raivot siin takistati, Raivo ei olnud rahul. Jah, kohtu kõik näitab, et kergete puuetega tema neid vigu ei anna ja... Ka siin Jüri... Jüri siin paneb juba pika palli ja uuesti ette ja leiab ka oma mehe ja... Kui tegi Levadia sellest võimalust, kus peale lüüa, et... palli kui saadakse ilusti kätte kogu aeg ja... aga järvega aitsed on seal kasti ees, et... kasti ei lubata neid Levadia mängijaid. Ja nüüd Tinis Lukin viskas palli välja ja uuesti pall läheb auti. Ja et järve vaatan, et on jälle kõik oma mehed liia Levadia poole peale toonud, et äkki aga hakka nemad suured tegema selle Levadia loopil. Kuid palli kuulub Levadia värava välja. Mängib Erik Lovi üle lahti. Ja proovitakse jah, nii mööda... Ja Erik hakkab tõusma praegu ja komistab siin. Aga mäng läheb edasi. Erik on praegu rahul sellega, mis oli, et kindlasti no. Oli tema süü ja... No aga komistas ta vist ikkagi ise. Ikka ise jah, et eks sellepärast pole ka rahul, et oleks on alati paremini, et...
kui nagu mängijatest juba eraldi rääkida, siis nagu Klugrov ongi meil siuke, kes kui tiim on juba hädas, et hakkab sealt kaitset juba ise ehitama, et kõrgemale. Ja ka Tuul on meil siin väljakarras juba kõvemaks läinud, et kindlasti neid kõrgemaid palle on sinna raskem panna juba. Heas kohas praegu koristus lööklinde vaadjale. Nii, kes siin Väro lööjaks tuleb. Kas saad on Krutogolov või Vladimir Malinin? Kes müüri lähevad Richard Toffer ja Jüri lähevad müüri kahekesi. Ja üle kõik teised pikad mehe pannaks siis Levadia meestega võidu jooksma. Ja väike vettemanöövr. Järvematlele ära klaarilt. Nii, ja siis meil hetkel palju on väljas. Ja järve poole peal number 27 sooritav löögi, kas nii jätkavad oma rünnakut. Pikk pall sinna ette ja natukene niiga pikaks ei jõudnud Levadia rendajat sinna jalga vahele panna ja Viktor Kuustatud selle palli lahti mängida. See oli vist kas number 3 on Trigger Võrjevi löök oli, mis läks, mis ei olnud tugev ja läks väravast paremalt mööda. Ja nüüd sa värre uuesti hoovad aga maha võtta ja hinge tõmmata. Pikk pall sinna Tovile sinna läks ja ja vastu tuult siin palju üle poole välja kui lenda. No ja kui ütlen, Elis annab ka Levadia, et neks Levadia on vastupidi, et saavad neid pikkasid palju sinna kasti ilusti panna. Nii, palju tõrjad, Viktor Aksionov. Aga siin... Ja Jüri seda palju väga vahelt ära võidab ja kasutab ette ka ja... Nii, puhas mäng. Ja Järve saab seda palli auti visata. Ei ole kuhugi kiiret rahulikult tulevad. Ja. German. Richard saab seda palli. Narnitski viskas palli välja. Erik saab juba teist korda seda palli, saab puhtaks laarib, kliieb palli taga. Proovib vasakult minna, sööd Jürile ja... Saab läbi praegu, kas ta võtab ka ette. Jälle oli Erik Klugrov saab vahe. Ilusti lukas ära praegu järve mängija, kuidas ja kuidas lähevad ja... Ja nii, tõrje. Kleppev Tsov, aga... Levadia hetkel palliga. Ja auti. Ja siit jah, et Järvek üritab rinnata, kuid Levadia kaitsed on poole kindlamad, kui nüüd olid esimene pool aeg. Et enam ei lasta nii kähku läbi minna kui ennem. Ja mängitakse väga taha siin Terikule. Ja otsivad, et pikkasid palli sinna ette Levadia mehed. Järve käes on pall, Viktor Kuustin siit palli taga. Paneb praegu pika palli siia Jürile. Richard saab palli endale. Ja proovivad siis oma rünnakules ehitada paremalt poolt. Nii Danilutsega on Kovile. Ja tegelikult kui lükati kättega, tegelikult silm nähtab teine aja, aga kohtunik. Seda ei märganud ja... Richard teeb ilusti tööb praegu, et see palli enda saada. Nii, palli ilusti siia Karl Rudolf Õigusele. Ja ka võetakse palli ära. German Narnitski kaitses selle rünnuku ära.
ja kasti see pall läheb ja Levadia ilusti üritab ikka veel seda väravat ära lüüa kähku, et kui Jüri nüüd saab ja Raivo selle palli ei jõudnud. Ja hetkel ja meil on siis 2-1 ja sellest üks oma värav Anton Krutogolovil ja siis ka tema värav ka siis vastus võistkonnale ja nii et Jüri Soosa Liima Lillis lõi esimese värava ja teise aitas siis Anton Krutogolov siis tema põrkast läks ja pikk pall kasti läheb ja Viktor Kuusev selle peaga üles nopib ilusti otsib ette sinna jälle Jüri juurde seda palli kuid Jüri on raske seda palli kätte saada ja meil hetkel siis kaks kollast kaarti Livadial, see on siis 9. minutil Ilja Jaasevil ja 26. minutil Karl Rudolf Õigas. Aga Järvel on kollane kaart kaptenil number 5 Kleppevtsovil 33. minutist. Ja nurga löök Livadiale selle poole esimene. Ta on Levadia ilusti paremini mänginud selle poolega ja tegid selle eelmine poolega, et kindlasti tahe on suurem ja punktid vajavad kindlasti tabelis veel ellu jääda. No päris siin jah, Järve värava ees. Kas õnnestub löök, aga läheb siis. Järve mängib praegu tulega, kui see niimoodi edasi jätkavad, et Levadia varsti karistab ära ka, kui Järve ennast kokku ja võtab praegu. No, hetkel näiteks esiliiga tabelis on meil liider Tallinna Legion 18 punktiga sama palju mänge on siis 6 mängu on tehtud ka kõigil teistel võistkondadel ja seal on siis 3 võistkonda kellel on üks võit vähem siis Pärnu, Vaprus, Kohtla-Järve, Järve ning Tallinna Flora on kõik siis 15 punktiga siis on tabeli keskel on Tallinna Kalev 9 punktiga ning siis juba siis tagume selle tabeli alumine ots 4 punkti kahel võistkonnal FC Ilval ja Tarku Velkol ja kolmel viimasel võistkonnal on siis 3 punkti Tartu Tammeka, Rakvere Tarvas ja Tallinna Livadia. Ja näit Livadia mäed räägid mängige kiiresti lahti, siin ei ole mingit aega enam me venitada ja Kruglobe aga pika palli sinna vasakule ja otsib. Ta nii-öelda Kantova saab praegu leiab Raiva Saara ja tuli praegu Levadia väravaht ilusti välja ja Aleksandr Kreismer siis jooksis välja ja tõrjus selle palli auti. Ja aga tänane värav oli siis Jürile viies tänavuse loo ajal. Et on täitsa hästi saanud siin Eesti kliimaga hakkama mängima et nii vot see oli küll valus löök sinna kas oli see Raivo Saarkis on maas kui tundub et midagi tühilt ei ole ja saab mängu jätkata ja Erik Lugrov andis palli siis Andres Järvele, kes siis möödab paremat serva sinna Järve värava poole, aga seal ei sündinud midagi resultatiivset. Ja Viktor Kuusele puhti see palli lahti mängida. Ja otsib pikka sinna ette Raivale praegu, kui Erik Lugrov oli seal. Pea kui kõrgemal. Pall läheb auti ja kuulub Järvele. Number 2 Denis Lukin viskab selle välja.
Raivo selle palli jälle kätte saanud, et ja kas ei liiga kõvasti siis võitis ja selle tänane mäng on kuidagi Raival natuke halvem olnud, et vaatan, et ta on väga vähe olnud pildis ja mitte nii terav kui on olnud eelmised mängud. Ja ka Levadia väljavise pallist. Richard Toffri saab pika palli praegu otsib Jürile ja kas ta jõuab Erik Krooviga kaheke sealt. Kas oli käepall? Oli tegelikult käepall, et jah, käega mängiti ja kohtunik näitab jah, et kohtunik annab ainult Audi neile, et ja number 24 German Narnitski viskab selle välja. German Pevtsov ja tehti viga praegu Levadia kapten siin järve kaptenile. Ja Daniel Petrunin ja Gleb Pevtsov siis omahel õnneks. Ja praegu väga heas kohalt need karistuslõik tuleb sinnele, et eemine poolaeg umbes liitle väravaga löödi. Nii lõpevad kokku, kes lööb, kas Jüri või Gleb. No muidugi Jüri oleks seda parem liigelt ja Jüri läheb seda lööma ka. Oi, nii ka palju keeras see pall välja ja nurga löök Järvele. Ja oli täpselt sinna vastu tuult ja tuul keeras selle siis väravast vasukule. Ja kindlasti on raske mängida üks tugeva tuulega, et pall enda võtta ka vähem ja võib muud suunda iga kell. Et Raivas on tegi hea peale lööge praegu, kuid latuke on niigen nürgaks ei arvata vasti, et ja Levadia praegu kiirust ja rahulikult proovib selle rünnaku alustada. Eks see võib ka Järvele väga hästi, et mida rohkem aega kulub Levadia rünnaku võtmiseks, seda rohkem aega läheb ka neile viigi jaoks. Nii, Viktor Aksionov kaitses palli ära. Ja palju endiselt mängus Richard Toffer seal. Oi, ohtlikult Richard Toffer mängib. Jalad ees seal läheb. Kohtunik oleks mingit väga hästi ära vilistel ohtliku mängu pärast, aga nii, aga löök ja tõrri ja jälle Viktor Aksionov siis ja nurga löök Levadiale. Ja Levadia kasuks mängib praegu tuul tegelikult, mis on täpselt sinna nurga löögi löömis koha peal praegu, et ja kuidas see ja Viktor Kuusse saad rusikatega selle palli ära Jürjas. Nii ja uuesti nüüd proovib Levadia rünnaku tihastada. Ja siis ja löövad selle palli out ära, et ei hakka siin lihtsalt riske võtma, tundub, et mingi väikse vigastuse oht on ka, et ma tunnen, et läheb just mängu jätkata ja midagi hullu ei ole. No tuul muutub aina tugevamaks sinna ahtmis meile, et jälle vaadab, see palli kuulub. Ei järve viska palja. Kliipselt just kahe vehe vahel praegu sealt üritab see ja saab. Järve lombe kui jõumas, Jüri läheb jooksu praegu. Jürile. Võtab ette sealt isiklik loobi, võttis ette ära ja Jüri paab peaga peale, kuid kui mõneks oli Erik oma kehaga vahel seal ja löök oli hea. Ja kohtnendel tuli palli mängiti, ei olnud see kullu ja ja sinna oli üks ei Švet, ei olnud rahul selle tema pikkuse ja tundub, läheb ka siin Järve vastu jõuldab mängimine, et kindlasti noor mängumees siin natuke üle kees ja nii, aga mis nüüd, kas Gleb Pevtsov siin keskelt ei annud veel ise, läheb palliga, võtab hoogu juurde ja Gleb ikka läheb läbi ja juba on kastis ka ja
ja värav tuli Raivo Saar , number 9 selle ära lõi , 3-1 Järvele . see Raivo 4. värav just sellel hooajal . Ja seis on 3-1 . väga ilusti mängis muidugi Leep selle eelmine töö ära ja . ja tundub ka , et seal Levadia kastis on keegi kaptenist kaitstes viga saanud , et näitab , et on arsti vaja . jah , seal on vist see krambi koht ja kutsutakse Levadia füsioterapeut Maksim Kaho on kohal . jaa , kas krambi jaoks tegelikult ega vara ei ole veel isegi , et . üldse pole veel isegi 80 minutit mängitud , et . eks see võib olla sellest võitlusest , mis seal käis ja see on , kas oli , kas Erik Rõglov on meil maas , jah ? jaa , tundub küll nii olevat , et . no hetkel on paus ja , nüüd Järvel 3-1 ja mängida on veel 20 minutit . no praegu on tegelikult hea , et Levadia saab siit ja ka tuleb ka vahetus number 99 lahkub väljakult meil arvatavasti ja jah . Karl õigus . ja väljakule jookseb siis meil number . number 16 peaks olema Karl-Hendrik Freiberg . nojah , tahaks siia nüüd ründesse uusi jalgu juurde . et Levadia siin tegi praegu taktikalise vahetuse arvatavasti ja loodab siia ründesse rohkem energiat tuua . Jüri siin õhust üritab palju võita , kuid . no jah , et ei jõua enam ja Levadia viskab välja , Andres Järve . ja uuesti siis juba Järve poole pealt . ja number 16 , kes nüüd tuli , Karl-Hendrik Freiberg , nüüd mängib siin paremal pool Levadial keskmängijana . ja ka Levadia hakkab tegema ka oma teist vahetust juba , et nagu pingilt näha on . kas tõesti Eeriku Kovel on mängida suuda või ? jaa , seal on valmis jah , pandud Erik Utkov 33 , aga Järvel on hetkel ainult üks vahetus , kui Nikita Mosin number 6 tuli teise poolaega väljakule . ja Richard Tohver peab selle palli just out'i lüüa . ja siin ka Jüri Lillis näitas Richardile , et on tubli . et õige , venitame aega ja pall läheb siis out'i , et . ja siin mängija juures ta ilusti läbi kaitse ju ja hakkasid jaa , Erik Krumm näitab , et kohtunikul , et ta on valmis uuesti mängu tulema . ja nüüd kapten Dmitri Petrunin suunab palli väravahele Aleksandr Kreismerile ja sealt siis edasi vasakule poole . ja Erik on ka tagasi väljakul ja kohe hakkab seal rünnet ette võtma , et . nii hetkel vahetusi ei ole tulemas . ja Järvest üritab praegu siit Raivo ja Jüri vahel mängida . ja Jürit siin takistati edasi liikumas . jätab peaga Viktor Kuuslevile , Viktor Kuuslevile üles korjab ja . tundub , et Levadia on ka valmis oma vahetust tegema .
Raivo just ilust rinnaga võttis vastu ja keerab ümber, aga jätab selle ümber. Jüri jätab. Raivo läheb keskele. Ja Raivo Saart teise enda väraval. 4-1 seis Raivo Saart teine värav tänase mängu jooksul. Ja Raivo viies värav sellel hooajal siis. Jälle Erik Lukov vaevleb selle oma jalaga ja vana tiimikaas läheb appi talle just. Näitab just ära, et ei ole vahe, et mis järgis see mängija, ikka sõbrad on sõbrad ja aitavad sind teda. Kas Eriku mäng on täna peetud? Nii, Erik kui Nikita on siin jah. Tähendab Raivo ja Erik. Eriku juures ka Nikita Mosin siis käisid Eriku juures toetamaks teda. Ja ka Järve on tegemas muda teist vahetust. Erik Rovil on see mäng. Järvel on jah, kaks vahetus valmis pandud. Ei ole. Üks on üks Levadiale vahetus ja üks Järvele jah. Siin Järvel läheb, on valmis pandud number 12. Krist Aksel Fabrice Konan. Jälle vaadat lahkub Eerik Rulov, et tõenäoliselt täna mängu ei tule meid. Ja Kleep läheb siis järve poolt välja meil. Ja toodi siia keskväljale terve tõi uued mängi, uue mängija ja oli vahetegi sunnitud vahet sinna kaitsesse. Aga number 12, Krist Aksel Fabrice Konan on meil siin üks kahest viimas mängijas, keda siis Järve siis tõi siia Eestisse. Ja siis katsetab neid hetkel ja õnnestus siis ära registreerida. Ja siis see on esimene mäng Krist Aksilele. Ja kindlasti talle ka huvitav mäng tuleb, et ja Jüri hoiab palli enda käes ja hoiad ümmalt ja see on kaardi koht ka, et kollane kaart tuleb kolmele. Kolm, jah, number kolm selle kaart laiendale. Nii, aga siis Andrei Grigorjevile kollane kaart. Kas Jüri Lillis jääb ära lööks või tuleb pakub ja Krist Aksel soovitab tal siis. No tele justki Lõuna-Ameerika mängijad tuleb palli taga ja uuel mängumäel on tegelikult hea võimalus pärast tõestada sealt. Nii, kas annab siis Jüri Lillis võimalusest seda lööki sooritada siis Krist Aksel Fabrisil ja kohe peal? Tal oma vahel mängija praegu, et oi, kus Jüri siin üritab praegu siin ilusti trikki küle võtta neid. Aga siin segadust tekis praegu ära mängijate vahel, kes selle palli endal saab. Nii, Richard proovis takistada palli. Siin vahepeal, aga ikkagi Levadia on palliga ja proovib siis oma rünnaku lõpetada, aga palli kaotus. Raivo Saar. Ja nüüd on siin Toomas, et üritab ja ai, ai, siin valuselt. Raivo jalga mindi ja uuesti siis number 3 Andrei Grigorjev mängib ohutlikult siis nüüd Raivo Saarega.
ja et väga valus oleks küll Levadiale, kui tuleks ka punane kaart, et nii, pressing toimub jah, siin järve poolt, kõik kaitsed on kinni, Raivo Saar, Jüri Lillis ja Richard Tohver. Ja Viktor Kuusa selle palli peal kätte saab ilusti ja ja otsib praegu Viktor Kuusa kohta, kui selle palli panna. Jüri selle pall läheb. Voi, et sealt jälle tegelikult võimalitakse no, Jüri maha. See oli puhtalt. Jüri sai haiget ka, et kes sinna maha pikali jäi, et nüüd lähevad Levadia ja mõtlen, et kai pappi talle. Nii, aga jah, siin Jüri saant sõna sekka öelda selles ja nüüd Levadia tuusis ülesse, kuigi toimus palli kaotus. Jüri Pak siin andis teada, et mängib edasi peatreenerile Andreis Kaletale ja füsioterapeutile Nikolai Jusov. Mille vaidab ja kui on see kastis ja hakkab rünnakut ehitama just ja pikk pall sinna läheb ja läks napilt tegelikult väravast mööda. No siin veel mängida 10 minutit. Siin mitu traumat on olnud, et arvatavasti kuni 5 minutit antakse veel lisaaega. Ja kindlasti siin ka klubi treenerid hakkavad nüüd vaatama igaks juhuks mängu üle, et teha muudatusi, et kui tüsin on eri klubi vigastus ja palju siin need kaardid mõjutavad mängijaid. Ja aga ja Raivas üritab seda palli hoida praegu ja ilusti mängib praegu seda kõige Raivo palliga annab edasi Jürile ja ütlesid saab järve minema Kermioniski ei julge palliga edasi minna no kaitle mängija ka tegelikult et ründa instinkti väga nüüd pole aga aga palli ta endale võidab ja Richard Tohvrit la palli väga endale kätte ilusti jätab praegu selle Germanile. Jürile ja kas teisele poole või teib ise? Ja Jüri ikka selle ise tahab ikka teha ja ja palli kaotus nüüd. Raivas la palli saab Richard Tohvrit palli taga. Ai, ilusti mängib noormeesse. Richardit. Richard ilusti mängib. Ta on kaitsed üle praegu ja oi. Jüri saab tabeli endale. Jällegi vaielda vigalist. Puhtalt jah, et siin Jüri tõesti küsis selle trahvilöögi, aga mäng jätkub. Et jah, väga vaielda oli seal, mis toimus, et kas ütle ka kollane kaart? Ei, kaartetasku. Aika tuleb kaart ära. Meie uuele mängijale, kes siis tuli pingilt just. Ja kas saab number 12 Krist Aksel Fabris Konan selle kollase kaardi. Ja Järve tegemas oma kolmandat vahetust. Ja aga siin vahetusmängijatest ja siin Järvel läks Tuvan Mosquera Torres pingile. Lipetlov on pinge läinud juba ja ja et seal tuligi siis Krist Aksel ja Nikita Mosin aga Levadial siis Erik Lugovi vahetas välja Erik Utkov ja siis Karl Võigust Karl-Hendrik Freiberg see on siis teisel poole ajal vahetas mängijatest no, Järve on ka valmis tegema oma kolmandat juba et seal Aleksandr Sojunin on valmis ja keda ta välja vahetab, siis varsti näeme. Nurga lõik Levadiale.
jaa , on seal härra kaitseb vahel ja Levadia üritab selle palli sinna kasti kuidagi saada . ja seis 4-1 , et Levadia jaoks suht lootusetu võib juba ja, öelda . Levadia jaoks on see punkti lootus läbi juba ja nii , aga teeme tuleb oma kolmanda vahetuse . ja Nikita Mosin läheb välja , anti tal mängida siis 40 minutit ja Aleksandr Sovinin siis läheb mängu . ja et kas vajavad teda igastus või ta läheb ka täiesti platsilt ära , nagu näha on . vahetus jalgpalliskonnas number 6 Nikita Mosin läheb välja ja sisse tuli number 14 Aleksandr Sovinin . Järv viskas selle palli välja . Jüri praegu hakkab siit ilusti ette võtma . kas jõuab selle pallini ? ei , suunatakse välja . viskab selle palli välja ja ei hakka riske võtma jälle kuskil . saab Richard selle palli enda kätte praegu . ja hoiab selle palli väljakul . tõmmati veaga maha sealt , et keevad mängijad üle ikka . Läheb jaa , väga konflikti lähedal situatsioon , German Narnitski ei ole üldse rahul . ei ole ka järjed mängijad õnnelikud selles olukorras , kus tehakse mõtlematuid vigu ja . number 25 Vladimir Malinin  ei kuulnud seda vilet , annabki teada kohtunikule jah , et . ja nii Richard siin ei ole üldse rahul sellega ja ütleb siis peakohtunikule Toomas Nõmpenestele siis . no Richard on muidugi ka Toomasega tuttav ka väljaspool platsi , et . jah , siit ühtegi kaarti ei tule  trahvilöök siis Järvele . ja Jüri see pall jätakse . teevad ka ääremängijad siin Levadia vastu vea . Järve surub praegu neid Levadia mängijaid siin Levadia kasti ääres . jah , sööt ei kuhugi . ja viga Levadia vastu tehakse . pall kasti . Anton Krutogolov jah , siin on võitlenud palli eest , aga . ja ka nüüd number jäi väga või Tõnis Lukin ja palli kaotus . jaa , Jüri selle palli välja viskab nüüd . ei , kätab Kermanile selle palli . jaa . kuhu visata nüüd ? aeg on meil orienteeruvalt jah , üks normaalaja lõpuni . et tehakse paar minutit . viga siin . noh , siin oletan , et kuni 5 minutit antakse veel lisaaega . ja samas no kas on nagu mõtet anda 5 minutit lisaaega , kui . oi ja, kui jah , pall , Raivo saab palli kätte , ei saa nüüd . Raivo Saar selle palli jah , selle palliga edasi minna  nüüd on jälle Levadia võimalus , neil äkki üks ära lüüa . nii , number 15 palliga Aleksei Šved . liiga palju kaitsjaid Järvelt oli siis tema vastu . et järgmine nurgalöök , et see nurgalöök on Levadia jagub täna . siin on saanud pähe 6 tükki juba , et . ja nurgalöök , kas sellest sünnib midagi ? Liiga kõrgeks jäi . jah , et
läheb järgmine nurgale , et äkki teiselt poolt rohkem õnne leiad . seal vasakul poolt on tulesuund on soodne . mängivad lühidalt lahti praegu seal ja . see oli juba ohtlikum kui eelmine oli . ja hea löögi sooritas Anton Krutakolov . aga läks siis number 12 Kristaksel Fabrisi pihta ja kes tõrjuski seda palli . uuesti nurgalöök . ja et äkki nad saavad oma 10 tükki kokku tänase mängu jaoks luua ja . ja seal juhti peaga ollakse vahel . ja ta võib . Neile vahel jah hakkab praegu survet tegema siin Järvele , et viimased minutid . nüüd on Järvel võimalus kohe kontrosse . jah , lüüakse palli out'i . ja kohtunik vilistab mängu lõppenuks , seis 4-1 , Kohtla-Järve Otkajärve kasuks . ja lisaaega ei tulnud , 4-1 Järve võitis ja järjekordne võit . täname teid vaatamast , teiega olid siis Indrek Kivisalu ja Jevgeni Sarri . ja järgmine mäng vastavalt graafikule . kindlasti oli päris huvitav mäng ja Järve mängijad saavad kõik väga rahul olla ja ka Järve fännid . täname teid . tänud pealtvaatajatele ja ootame teid järgmine kord uuesti kodumängule . ja järgmine kodumäng toimub 2. mai õhtul kell 19:00 , et ootame teid uuesti siis toetama meie kodust võistkonda . Владимир, да? По-эстонски, по-русски? Все равно. По-эстонски тоже говорите? Давай, тогда на эстонском возьмем. Ja Vladimir Vassiljev siis Levadia peatreener , tulite täna võitma , teil on üks võit olemas , kuidas siis tänast mängu kommenteerite ? väga raske mäng oli , et poistel oli küll motivatsiooni palju , aga kuidagi ei õnnestunud meil selle rünnakus ehitada häid momente ja kaitses tegema ka lapsikuid eksimusi , mis maksid meil selle võidu . no algus oli paljulubav , mis seal siis teil lagunes mängu jooksul või siis millest puudu jäi ? ma arvan , liiga kergesti lõime värava , võib-olla mõni lasi sirgeks jalgu , ma ei tea , et tundus , et seal kaitses oli meil täna suuri probleeme , et ei suutnud selle suure mehega hakkama saama , kes olen Kolumbias pärit , et oli raske peada teda ja individuaalsed oskused Järve mängijatest noh , olid palju-palju üle meie kaitseliinist . noh , aga õnneks üks võit on teil olemas ja hooaeg alles noor , nii et soovime teile edu teie järgmistes mängudes . nii et teie järgmine mäng on kellega , mis plaanid siis edasi on teil ? järgmine mäng meil on Tammekaga , kindlasti igat mängu läheme võitma , et meil ei ole teisi plaane , et arendame küll mängijad , aga punkte on vaja . et loodame , et järgmist mängu saame paremini ette valmistada ja läheme seda võitma  selge , tänud teile , head koduteed . aitäh , nägemist .
jah . Nii , Roman , сегодняшняя игра , самый молодой в команде , выигрыш у вас есть , как игра прошла у вас ? Ну, первая минута прошла очень плохо , потому что пропустили на первой минуте . Ну, показали характер , забили 2 гола в первом тайме . В втором тайме забили тоже 2 гола , хорошо . Хорошо , как вы на перемене, когда у вас была , что вы, о чем вы говорили , как вы планировали играть вторую половину игры ? Ну, тренер нас подбадривал, сказал, типа, играть более безопасно. Вы выноситесь, не знаю, что делать. И да. У самого лучшего момента сегодня были? Что ты по своей игре скажешь? Ну, ошибки были, конечно, но были хорошие моменты. Да. Ну, самое главное – это победа. У вас все игры получалось перетянуть победу в свою сторону. И дальше 2 езды будут на выезде. Удачи в тех играх, и тогда уже только в мае опять домашняя игра будет. Так что удачи вам, Роман. Спасибо. Ja siis Järve peatreener Andrei Škaleta, tänane mäng, как у вас? Что скажете по этой игре? Ну, начало первого тайма, начало второго тайма как-то или просыпались долго после раздевалки, да, как-то не хватило концентрации немножко, да, а потом во втором тайме, конечно, после индивидуальных действий Глеба Певцова, да, и после и в первом тайме, конечно, индивидуальные действия Юрия Соуза, бразильца, конечно, можно сказать, решил исход встречи. Они взяли игру на себя и сами себе создали моменты, и за счет этого Сар 2 гола забил. Поэтому тут где-то индивидуальное мастерство получилось. Ну и все равно команда тоже здорово играла. Сегодня вам уже соперники дали больше играть. Последние 2 домашние игры были под диктовку соперников, хотя и выигрыш был вам. Но сегодня эта картина была уже намного лучше. Ну, у нас стабилизировался состав, у нас стабилизировались игроки, позиции, поэтому тут уже взаимодействие улучшается с каждым разом. Поэтому ждали, конечно, более тяжелой игры, что все-таки Ливадия есть Ливадия, они каждый год борются за чемпионство. И поэтому, ну, выиграли. Молодцы ребята, поздравляю всех. Да, 2 игры теперь на выезде, и в начале мая опять на домашнее поле придете уже вечерняя игра. Будет она здесь проходить или на стадионе Химика? Да, мы вовсю уже готовим на стадион Химик, живое поле, мы уже там вовсю тренируемся, то есть вернули старую подготовку, мы и зиму провели на снегу, и здесь минимально занимались, да, поэтому, ну, живое поле есть живое, оно более нам, скажем, и удобнее, и полезнее, что ли, все-таки сейчас уже тепло пришло, ну, это искусственное поле, а живое, так что всех приглашаем, постараемся получить разрешение, чтобы разрешили уже на том стадионе играть, так что приглашаем туда, в Кохлаяри, в Ярвинскую часть города. Спасибо большое и удачи вам в 2 играх на выезде. Садись 0-0, Эхтоль. Танут.